Thiete Mwankandebeni na tie mututhiete nwe muchunjo ndenda kuthi Mwankandebeni kenda karitho kaka bogatigwo kathereka gatigaturike. Sawa sawa, kwenda karitho kariku mukwenda gatoro, mukwenda gatoro nawe gũtikwenda gatoro no mwanka tarĩki 9 mwerwe nana gume agu ũthiĩ ũringe kura na ũkarie ũrĩa ata ũtigaringe kura ũthi ũtigaringe kura ũgathiĩ ũtwendera mwega barenda kinya gũtũra karitho kau kamwe gatigere president ngume naga ngoje bumanenjere mbeca inu cienu arakathwana mbonekana ikamuteria ibugwetegera ogu igwetegera manegecia kintu kia mbere ira bilioni 5 kwa kila mwanka ndetwe kuthukia bilioni 1 ngaka factory mwe Tharaka Nithi ya kila mwanka bilioni ngaka factory, mwanka uyu ungi ngathukia bilioni ngaka factory ngathukia kenene no tuone factory ino ana beto baume kithakani batige gutuika ngombo cia kaunti ringi nkongo ni ndikwera iki ntithiete kathwana ucho mbeca cienu tariki 1 mweri 7 bilioni 5 ikathungira lakini ciaya ikaburo mugwetegereka kore mathaburamu nkoremo ndienda mbere muno muno ndienda na county headquarter ni tweteganirie twauga atiri ti ugu twakire Meru town into bietu bio byakite Meru town tukurutwa Meru town twairwa Chuka twaka lakini ira gwatuikika gita Katharaka waka town yao tweka thwana antu ariuga ari tutigwo tutiaka gathwana bakathamii bakaira kundu Bakaira shuka. Ndio no kotie maunga muruthira antu betu kambo akire town ira yenu ara ete ata etuike town mwakire gathwana mwakire headquarter ibo gwetegera ugu gwetegera mwakire abana ani miaka enu 5 wirera ke wendu tete muri oyu wega former president mega go magento wera no abuna bio bukega gwa ndiki mwakira kathwana eno kia toriuga atiri uromba kogwa twendete muntu uyu uri ku muno tumwendete muno no kuo mwirigura lakini tikugeria atiri akuia no ntonaijire imu thirikari kuga tini nkuga no ntonaijire erwa atigakinya kathwana kenda thamia headquarter atokaraga Chuka ena tumwapishe sira tumuthure tukamwapishira kuu barabara ni muchi wake no ndo sheria riuga gavana apishirwe headquarter ya county ti sawa sawa na rende tukamwapishira kwa antu betu wewe rä atigakinya headquarter ino tukwigwa tukiuga gatuthure muntu tena rurilo ute mwamba utakumira babangi utakurumanga babangi na tio tuonekana tukambucika Tharaka Nithi sawa sawa wetegerania agendo kira kwenda kuga ndio na nkimwiraga antu betu mwire atiri aga tonyai ndienda nkaya kwayo tugu bantu nkamatwa na ndege kana nkari ndakiretwo kwirwa hospitali iri hakuhi nani ti sawa sawa tirio mbeca ino natongakara ndiguru indi ngaire babangi utuike niona nkayuaga no nthire kaunti ingi indi ngavana kauma amumenya na tauni ino yothe ndenda gwikira rami nontu nkaya kuoga soda ageni bambujirite nkaya kugura market ino tibu wowerera mwanka kareta tauni ya mbio ya ngava ti sawa sawa oana gutwatwa ithwere turonekana indi okumwira mbura mbona ndagiriaga nkuuma na ndaumire ndaya ndaturaga ndateria niende antu batunyai nontu wirere thiete ukiritie gaka factory 5 wira iria ikonekana nontu nkandika kuma watchman mwanka engineer kura iguru ti sawa sawa koguo indi mwithe uthomete na utathomete umere atugekira ndienda gwikira factory ya nyama ya mbere arakathwana njoke mbikire factory ya kurutha iratu na migota ndege we mthi ugitagitagira kuru nontu tiro gwigita ndira gwakira njoke mwakire factory ya juice njoke mbake factory ya iria na mbikire kirasha kia kinene ndene East Africa tio to twakwendagiria babangikahota sasa ndakanya muimu ciothe tiguo mukona wira indi mutigetigĩrie munene wenu akinyangirwa bedroom-ini yake ti sawa sawa.